Tuzing kan zate i ruahṭi ding kaa thimmi Baibal caang ka hun rel ta lai. Lamkaltu dal 20 caang 30 le caang nganak. Lamkaltu dal 20 caang 30 le caang nganak. Zeizong vialte ah hi bantukin fakpi in rianṭuannak thawngin a dermi kha kan bawmh hna awk a si ti cu kaan hmuhsak cang hna i Bawipa Jesuh zong nih khan zeitindah a rak ti ti ahcun pek lei ah hin hmuh lei nakin lunglawmhnak a um deuh a rak ti. Cucu kan philh lo awk a si tiah a ti. A pahnihnak ah Korin kuat hnihnak dal kua caang ruk le caang sarih. Korin kuat hnih dal kua caang ruk le caang sarih. Hi philh hlah u, thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte a zun tawn. Tampi a tuhmi nih cun tampi a zun tawn. Cucaah nanmah le nan lungthin nan i thleh ning cio in rak tho u. Nan thawh tikah i ngaihchih bu le hnekchom in si hlah seh. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Tuzing Pathian bia thiang chungah tihin thawngṭha chim kho dingin Pathian nih lam a ka hruai ve caah Pathian cungah kaa lawm. Caan a ka thiahtu ka rianṭuanṭi hawi cung zongah kaa lawm ti kha ser bik ah van chim tak ka duh. Nihin hi kan zate kan hngalh bantukin thong hnih le kum 26 a zarh khatnak a si i a hlei in kan Khrihfabu pi i thawhlawm pizerh tiah kan timi zong a si. Kan ni sunglawi a si. Hi lio caan ah hin thawngṭha chim kho dingin Pathian nih lam a ka hruai ve caan kaa lawm tuk. I kan hngalhcia cang bantukin nihin hi thawhlawm pini tiah kan ti i i thawhlawmpi tiah kan hei timi hi cheuhra cheukhat khi maw kan sawhter silole Pathian nih thluachuahnak a kan pekmi chungin Pathian sinah kan i lawm tiin thluachuah hun rel in Pathian sinah kan i lawmhnak langhternak ni ti tu khin dah kan fian cio ning a si hnga. I hi cu kanmah pumpak cio te tu hin rak i check hna selaw i kan thawng chimnak zong ah hin hun telh khawh zong kun i zuam te lai. I a tlangpi ah hin kaa thimmi cu lunglawm tein pe usih, lunglawm tein pe usih tiah hin a tlangpi hin ka tar i i Peknak kan timi hi Khrihfa kan nunnak ah a rak biapi ngaingai vemi phunkhat a rak si. Pathian biak kan rak timi zong ah hin Pathian biak hi a phunphun a rak um i hiti te hin biakinn chung a rak rat i thlacam i cun Pathian thangṭhatnak hla sak i Pathian thawngṭha i hrawm hi zong hi Pathian biak phunkhat a si i cu bantukin Thawhlawm kan va pekmi zong hi Pathian biak phunkhat a rak si ve. Cun hi lawng si rih lo, nifatin kan nunnak ah a herh a baumi hna pawl va pek, va ṭhenh, va bawmh te hna zong hi kannih Khrihfami hna zumhning cun amah Pathian dawtnak theihhngalhnak te hrambunh in kan va pek, kan va ṭhenh hna, kan va bawmhchanh hna si cun kha zong kha biaknak phunkhat a si ve tiah kan Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si i cun hi peknak kan timi hi biaknak phunkhat a si, Pathian kan hei biak phunkhat khi a si ti kha khakha hun theih hngalh ṭhan dingah hun chim nolh ṭhan ka duhmi a si. MIT i siang kan kai lio ah hin kan siapa Reverend Dr. Paul I. Ita timi pa hi American in saya a ra ṭuanmi pa a si i cu pa cu bia kan rak hal i Siapa, Pathian rian na ṭuannak ah hin zei hi dah naa lunghmuih bik tiah kan rak ti i a rak kan lehmi cu Pathian rian ka ṭuannak ah kaa lunghmuihnak bik zawn cu thawhlawm hi ti te ka vun thlak lio caan te hi kaa lunghmuih bik a si ee tiah a rak ti. A ruang cu hi thawhlawm timi chungah hin ka caan zong aa tel, ka fimthiamnak zong aa tel, ka nunnak tiang zong aa tel dih i cu ka nunnak ka fimthiamnak le ka caan vialte a aiawhtu cu hi thawhlawm ahin aa tel caah cu vialte Pathian sin ka vun pek timi cu ka di a riamh khunnak a si. Cacun ho cio paoh zong van i ruat hna min si law har le fe tein rian kan ṭuan, kan fim kan thiamnak hna kan hmang, kan caan hna kan pek. Cu vialte hna in kan hmuhmi chawva cu Pathian sin kan hei pek ṭhan tik ahcun cu chawva chungah cun kan nunnak zong aa tel i kan fimthiamnak zong aa tel i kan caan kan zeizong te aa tel dih tik ahcun cucu Pathian sinah kan hei pekmi a si tikah cucu i lunghmuih lo awk hi a rak ṭha hrimhrim lo. Sihmanhsehlaw zultu mi hmasa pawl tu cu an nunnak tiang kha an rak pek i Jesuh caah Pathian caah an nunnak tiang an rak pek i cuticun nunnak pek tiang cun an nunnak hin Pathian an rak biak ti kha kan hmuh khawhmi si. I mi tam deuh nih thawhlawmpi ti kan fian ning hi cheuhra cheukhat deuh hin kan lung a fiang ṭheo lai tiin ka ruat. I cheuhra cheukhat aa thawknak hi khuazei in dah aa thawk kan ti si ahcun Abraham nih khan Salem siangpahrang Melkhizedek kha khakha a rak peknak in aa thawk ti si. A ruang cu Abraham nih ral a va do i a tei i a rak tlun ah khan Sodom siangpahrang pa zong nih a rak a rak don. Cu bantukin Salem siangpahrang Melkhizedek zong nih khan a rak don ve i sihmanhsehlaw Melkhizedek nih cun thluachuah a pek. Bawipa nih in umpi ko seh, teinak an pekmi cungah hmailei zongah Pathian nih na ral hna tampi tei khawhnak thluachuah in pe ko seh tiah khan thluachuah a rak pek tikah Abraham kha aa lawm tuk i hi thluachuah a ka halpiaktu siangpahrang cu tiah a ti i Melkhizedek cu cheuhra cheukhat a hmuhmi chungin a rak pek ti kha kan hmuh i cu ahcun a rak i thawk. Hi hawi hnu ahcun Leviticus dal 20 le dal 7 caang 30 in 30 le caang li karlak ah kan hmuhmi cu cheuhra cheukhat cu keimah ta a si tiah Pathian nih a hun tinak kha kan hmuh ṭhan. Cun cheuhra cheukhat kan ti tikah hin suingun chawva lawng si lo, kan ngeihchiah kan thilri zei dangdang zong kha a si chih dih. Kan caan tiang zong kha si chih dih. Ni ni ah nikhat ah suimilam 24 kan ngei i hi chung zong hin suimilam 2 le minute 40 hi hi zong hi Pathian caah kan va hman ve ding khi a si. I cutiang cun cheuhra cheukhat timi hi Pathian nih ka ta a si tiah a rak tinak kha kan hmuh. Number dal 18 caang 20 le caang khat in caang 20 le caang li chungah hin kan hmuh ṭhanmi cu cu cheuhra cheukhat cu Levi miphun caah ka pek hna tiah a timi Baibal cacang kha a si. I Israel miphun pawl hi Egypt sal in an hun chuak i Kanaan ram an va luh tikah khan Israel phun phun 11 pawl Levi miphun chim lo phun 11 pawl kha cu ram kha an rak i ṭhen hna. An rak i ṭhen hna i i Pathian nih a timi cu Levi miphun kha ṭhen hna hlah u, ram kha pe hna hlah u. Annih ca i an ro cu keimah hi ka si a ti. Keimah hi an ro cu ka si. Cacun keimah rianṭuantu an si caah hi ram in nan ṭuanmi nan thlawh ṭuanmi chungin cheuhra cheukhat kha nan rak put lai i Levi miphun pawl nih khan an ei lai, anmah ta si lai tiah khan a rak ti hna. Hi cacun annih caah cun ram kha ro an ngei lo, ram ṭuan ding an si lo, sihmanhsehlaw Pathian biakinn le Pathian caah rianṭuantu an si caah cheuhra cheukhat kha Levi mi hna ka pek hna ee tiah Pathian nih a timi kha kan hmuhmi a si. Hi cu bantukin Deuteronomy dal 14 caang 20 le caang hnih in caang 20 le caang kuanak ah kan hmuh ṭhan rihmi cu kha nan cheuhra cheukhat kha biaknak puai nan tuah tik zong ah khan nan eidin lai. Nan or a vuainak hnga ding caah khan nan khi rawl nan hawt tik zong ah khan nan eidin lai ti bantuk te khan a ti hna i cun Levi mi ca i ro a si bantuk khan Levi mi pawl ca zong khan nan pek hna nan pek lai. Cun mipem zong kha nan pek ve hna lai. A hleih si ahcun mipem zong nan pek ve hna lai, ngakṭah zong nan pek ve hna lai, nuhmei pawl zong kha nan cheuhbauh ve hna lai tiah a tinak kha kan hmuh i hi cucu cheuhra cheukhat pek a herh ning kong le a hmannak kong kan Baibal ca chungah kan hmuhmi a si. I Jesuh Khrih chan a hung si ai hin Jesuh Khrih nih hin cheuhra cheukhat kong hi a chim maw chim lo ti kha atu ah hun i al bikmi a si. Voikhat cu USA ummi kan naupa BTh zong a dih cang na te khan vai pastor a ṭuan pah i nain hawinu khan aa din ṭhan. Cu pa nih cun phone a rak ka chawnh bel. Messenger a hun ka chawnh i siapa cheuhra cheukhat pek hi a herh ti maw? A herh ti ṭung lo tiah khan a hun ka ti. Ziah ka ti. Jesuh nih pe u tiah a chim bal ṭung lo tiah khan a hun ka ti. Cuti si ahcun Jesuh nih pe hlah u a tinak Baibal caang tah na hmu ve maw ka ti. Ka hmu lo tiah a ti. Kha cuti si ahcun kei ka dirhmun kan chim ve lai. Mathai dal 20 le dal thum caang 20 le caang thumnak ah khan Sadusi mi hna pawl le Farasi mi hna pawl a mawhchiatnak hna kong kha kan hmuh i cu ahcun Sadusi pawl le Farasi mi hna pawl phungthiam pawl a timi hna cu kha Tihang ṭamnak putinan te hna, hamhuai te hna, aithing te hna menh kha cheuhra ah cheukhat nan va pek va si kaw. Phungbia nih biapi a chiahmi dinfelnak te hna, mi cung zaangfahnak te hna, zumh awk tlakmi sinak te hna tu kha nan daithlanh. Khatu hna kha pei nan tuah deuh awk a si cu, tiah a ti. Sihmanhsehlaw a dang zong kha daithlanh hlei loin tiah Jesuh nih a ti. I kha kan chim khawhmi cu cheuhra cheukhat zong kha daithlanh hlei hlah u, pe ve ko u, sihmanhsehlaw biapi deuh taktak a simi cu dinfelnak te pawl, mi cung i zaangfahnak thinlung ngeih te hna, cun zumh awk tlakmi sinak te hna tu kha kha tu kha biapi deuh ah nan ruah awk a si ee tiah a timi kha kan hmuh i cun cheuhra cheukhat zong hi daithlanh ve hlei loin sihmanhsehlaw kan nunnak ah a biapi taktak a simi Pathian duhnak taktak a simi tu cu dinfelnak, mi cungah zaangfahnak, zumh awk tlakmi sinak te hna tu kha kan philh lo awk a si ve. Cun mah kha chungin kan hmuhmi dinfelnak in kan hmuhmi zaangfahnak thinlung te rian kan ṭuannak kan hmuhmi zumh awk tlak sinak in kan hmuhmi suingun chawva chungin cheuhra cheukhat te hna kha amah Pathian caah kan pek ve awk a si ko lo maw tiah khan ka ti ve i cu kan naupa zong cun zeihmanh chim awk kha a ngei ve ti lo i a cu ti si ahcun tiah khan a ti i cuticun kan dai i ka chim duhmi zei si kan ti si ahcun nihin ni kan nunnak ah hin vai cheuhra cheukhat hi pek a hau lo ti bantuk te pawl hi a hung um thliahmah cang. I cun Jesuh Khrih a zultu hna pawl le cun zumtu mi hmasa pawl an nunnak kan zoh tik zong ah hin hawi hlan ni cu zumtu pawl hi mi tlawmte an rak si tikah cun therphang thlalau in an rak um ve tik ah hin felfai tein thawhlawm pek ning cang zong hi an rak i chim, an rak i cawnpiak khawh lo caah maw si hnga maw, maw zei ca dik a si hnga i cheuhra cheukhat an pek ti tu hi kan hmu tuk lo i sihmanhsehlaw hika hin an peknak tete kan hmuhmi cu annih cu an ngaihchiah thilri vialte kha an i hrawm dih i an inn le an lo an zuarmi zong kha lamkaltu pawl sin khan an rak put i an pek dih hna i anmah nih khan kha hruaitu deuh pawl nih khan an herh ning in a herhmi pawl kha an herh ning hoih in an rak i bawmchan hna i an rak i pe hna i cute cun an ngeih an rak i hrawm ti kha kan Baibal ca chungin kan hmuhmi a si. I cu phundang kan chim si ahcun cheuhra cheukhatnak tam deuh bakin an rak pek i a dihlak bakin an rak pek i an ngaihchiah vialte kha an rak i hrawm ti kha zumtu mi hmasa hna pawl kan Baibal ca chung a ummi sining in kan hmuhmi a si. Nihin ni ah kha bantuk in kan um ṭhan lai tiah vun ti selaw a harnak tampi hi um. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kan duhpiakmi cu hi vawlei chaw kan timi hi Pathian nih a kan hlanhmi menmen a si. I hrilhfiah pakhat ah ka uar ngaimi biafang pakhat cu hi Pathian nih a kan pekmi suingun chawva pawl hi Mirang in an ti owner kan si lo, manager kan si tiah a timi te ka uar ngai. Hi owner timi cu a ngeitu khi kan si lo. Asinain a tawngthamtu, a tolreltu tu khi kan si ti khin ka hun leh duhmi si. Nihin ni ah kan chungkhar nih kan ngeihmi suingun chawva vialte hna hi kanmah hi a ngeitu kan si lo. Pathian nih hi rak tolrel ve ti a hei kan pek menmi khi a si ee tiah hrilhfiah pakhat ah ka rel i cute nih cun ka lung a ka tongh ngaingai. Caan tampi ah kanmah ta kan ruah i mi ta a si ti lo ti hin kan hei ruah i cu tikah cun kanmah ca lawng rumro in kan ruah i hehchet tiah hin a khon rumro in kan khonmi te hna pawl kan hun hmuh tikah cucu Pathian lung a tong hnga maw ti hi ruah lo awk ṭhalo ngai ngai si. Hi kan Bible ca chungah hin hi pekchanhnak hi phun nga in a um i i a dang zong tampi cu um lai natein phun nga te hun langhter tak ka duh. I a pakhatnak cu cheuhra cheukhat peknak kong a si i hi kong hin fiang hlang tein langhternak Bible cacang cu Malakhi dal thum caang riat in caang hra tiang kha a si. I cheuhra cheukhat cu rak pu tuah u Ke inn kha khat thluahmah seh. Van innka cu kan hun piak hna le hun piak hna lo. Thluachuahnak cu kan pek hna le pek hna lo. Cacun rak pu u tiah a timi kha kan hmuh i i cacun hi cheuhra cheukhat kan peknak hin Pathian hi cheuhra cheukhat hi pakhatnak ah kan hmuhmi cu Pathian ta a sinak kan hmuh i i a pahnihnak ahcun Pathian ta a simi cungah khan amah kan hei pek tikah anih zong cu aa lawm ve i cu hnu ahcun thluachuah a hun kan kamh ṭhannak kha kan hmuhmi a si. Hi ah hin cheuhra cheukhat kan pek kan timi khi zeidah si kan ti si ahcun Pathian nawl kan hei ngaih, Pathian chimhmi nawl kan hei zulh, kan langhternak tu khi a si ti kha kan hmuh khawh. Zeicah kan ti cun cheuhra cheukhat cu keimah ta a si, cun keimah sin ah rak pu ṭhan u a ti bantukin e Bawipa ta pei si cu tiah kan ti i kan nih kan va put ṭhanmi khi a nawl kan zulh a si. Sihmanhsehlaw kan pek ṭhan lo si ahcun a nawl kan zulh lo khi a si ve ṭhan hnga ti kha kan hmuh i i cun cheuhra cheukhat kan pek tik zongah hin a nawl zulhnak a nawl ngaihnak ah khan hram a bunh a hau ti te hi kan hmuh khawh mi si. Hika hin a nawl zulh a nawl ngaih hi a rak harnak zong tampi um ve nain a cheukhat an ti ve mi cu cheuhra cheukhat kan pek timi hi cu peknak vialte lakah a niam bik a si an ti. Zeicah kan ti si ahcun Pathian nih a chimmi kan hei tuah ceu khi si a ti. Hi nakin a sang deuhmi step pawl cu a chimmi leng deuh zong in kan thinlung chung i Pathian nih rian a ṭuan ning hoih in kan va pekchanh ṭhan kha khakha thlarau lei ah kan hun san deuh tu khi a va si an ti. Hi cu thlarau lei mit in hi a hram te lawnglawng khi a si. A niam bik te lawng khi a si tiah khan a timi zong kha an um ve. A pahnihnak cu Korin kuat hnih dal kua caang ruk in caang sarihnak ah kan relmi kha a si. I Korin kuat hnih dal ruk caang ruk le caang sarihnak ah kan hmuhmi cu thlaici tlawmte a tuhmi nih cun theipar tlawmte an zun tawn, tampi a tuhmi nih cun tampi an zun tawn. Cucaah cun nanmah le nan lungthin nan i thleh bauh ning cio in rak tho u khan a ti. Lunglawm tein a thomi cu Pathian nih a dawt hna a ti. Lunglawm tein a thomi kha Pathian nih a dawt hna ee tiah a timi te zong kha kan hun hmuh i i cun hi thawhnak phun pawl hi cu cheuhra cheukhat leng i kan va pekmi pawl phun khi a si. I hiti thawhlawm kan i kholh i kan thawhmi phun khi a si. Hi ah khin lunglawm tein thawh ding kha a kan duhpiakmi a si i i mah tikah hin a cheukhat cu i ngaihchih bu le hnekchom bu khan a si awk si. I mino pastor ka rak ṭuan lio ah mino zan pumh a rak um i biakinn chungah hin kan rak i pum hna i ruah lo piin kan thawhlawm kha thong 30 hrawng a rak phan. Mah lio thong 30 hrawng cu a rak tam taktak khi si. Cu kan khuaruahhar tuk i ziah mah reru hi aho mirum dah kan i pum hnga kan rak ti. A thaizing ahcun kan unaupa pakhat nih khan zei kan ti kha caan kha vei ka tangka tom in ka thlak sual le rak ka pe ṭhan ko law rak kan ti. Cu kan rak pek ṭhan ve. I kha bantuk kha i ngaihchih ṭhan kha si cu mu. Hi mah kha zong kha kan rak tong bel i cun hnek chom in zong kha a si awk si lo. I hnek chom kan ti tikah hin caan tampi ah pastor te nih hin kan in hnek tuk sual hna maw ti zong hi keimah keimah zong kaa check ve ṭheo tawn. Kan in hnek tuk sual hna i vei cheuhra cheukhat nan pek lo si ahcun tiah hna in kan in tlerh sual hna si ahcun kanmah ca lila ah a ṭha lo. Cacun ho zong kha i hneknak um lo tein kanmah le kan thinlung i Pathian nih rian a ṭuan ning hoih tein kan pekmi kha khate kha a duh bikmi kha a si. Hi bantuk peknak hi Pathian nih a lawmh bikmi cu a si ko ti kha a pahnihnak hi kan hmuh khawhmi a si. A pathumnak cu thlaithar timi le later fa kan timi pawl a si. I Kawl nih cun a uti an ti a fiang ngai. A uti khi amster bik hi hmuhmi later si zongah cun dum le lo i um khi a tei theitlaimi si zongah kha pawl pek kha a si i phungthluk bia dal thum caang kua in caang hranak ah khin kan hmuhmi a si i cucu hmuhtermi vialte cu keimah ta an si, keimah sinah rak pu tiah a tinak kha a si. I hika hin a ṭha bikmi kha kan pek awk si. A hlei vuang, a hlei hluak i a va hlei sualmi te hna tu khi kan pek awk si lo i a ṭha bikmi tu kha kan pek awk a si. Cucu nih a langhtermi cu Pathian kha pakhatnak ah kan chiah, pakhatnak kha biapi bik ah kan chiah i Pathian kan i bochan ti kan hei langhternak khi a si ee an ti. Cun a palinak cu zaangfahnak thinlung in pekmi khi a si. Mathai dal ruk caang khat in caang linak ah kan hmuh i Mathai dal ruk caang khat in caang linak thil ṭha na tuahmi kha mi nih ka thei hna seh tiin va tuah hlah u, a thli tein va tuah u ti kha si. Herh a baumi hna pawl va pek va ṭhenh kha a thli tein va tuah u. Mi nih in thei hna hlah seh, orhlei kut in na tuahmi kha kehlei kut hmenh nih khan in thei hlah seh tiah timi kha a si. A thli tein pek dingmi khi a si. Minthan duh ruang te hna le langsar duh ruang te hna ah pek dingmi phun khi an rak si lo. Hi cu mah te lawng nih hngalh i Pathian nih a kan hngalhpi ding tu khi a rak si. Midang nih an kan hngalhpi ve, langsarnak hna kan hman si ahcun vawlei cungah kan thluachuah kan co cang. Cacun Pathian sinin thluachuah hmuh khawhnak hnga ding caah cun mah te lawnglawng nih theih ding phun kha rak si. A panganak cu zumhnak in pekmi tiah ti a si. Hihi Mirang cun sacrificial offering te khin an ti i hi raithawinak ca i pekmi ti tiang in tiah ti, timi si. Hi Marka thawngṭha dal 12 caang 40 le caang khat in caang 40 le caang li tiang ah kan hmuhmi si. Cucu nuhmeinu nih a tangka fang hnih te a pekmi kha si. A dang nih cun mirum pawl nih cun an tangka kha thawhlawm kha tampipi grurung tiah thawhlawm kuang cun an ra thlak thluahmah ko, an ra pek thluahmah ko, a tam taktak khan pek. Sihmanhsehlaw nuhmei nu te nu khan cun a ngeihmi tangka fang hnih te kha a dihlak a si. Cute cu kharang tikin a hei thlak ve. Cu a thlak ve mi te cu Jesuh nih a hmuh tikah hi nuhmei nu pekmi hi a tam bik tiah a ti. Anih cu a ngeihmi dihlak kha a pek. A nunnak dihlak kha a pek. Cucu raithawinak ah amah le amah amah aa pekchanh kha a si tiah timi a si i hi bantuk pekchanhnak hi raithawinak ah i pek khi a si ee tiah kan hmuhmi a si. Hi cun hi vialte phun nga pekchanhnak phun hi kan zoh tikah zei khin dah hram a bunh a herh kan ti si ahcun kan thinlung ah zeidah um? Dawtnak thinlung um maw? Siaherhnak thinlung um maw? Siannak thinlung um maw? Pek duhnak thinlung dah kan ngei maw timi ah khin hram a va bunhmi a si. Cuacun Pathian cu tangka hnu a zulmi a si lo i mi thinlung hnu a zultu Pathian a si ti kha ka hin kan hmuh khawhmi a si. Zeitluk tam mi na pek si zongah na thinlung put ah minthannak, lar duhnak te hna tu i na pek sual si ahcun Pathian nih aan zul kho lai lo. Sihmanhsehlaw nangmah na si khawh tawk tein na pek a si ahcun cu thinlung puttu cu Pathian nih aan zulh dawi lai i a thluachuah he na hnulei tein aan zulh lai i na nunnak ah Pathian sinin thluachuah a comi na si ko lai. Hi vialte peknak phun nga hi lungtho te le lunglawm tein pekter a kan duhmi a si i cacun kannih nih cun kan va hmuh ṭhan te lai tiin kannih nih kan va pek awk khi a si fawn lo. Nihin ni ah nihin hi thawhlawm pe ni tiah kan ti i thonghnih le kum 20 le kum ruk i kan va hmuh khawhnak thluachuah kan va hmuh ṭhannak hnga ding caah kan pekmi si loin thonghnih le kum 20 le kum nga chungah kan hmuh cangmi chungin Bawipa kan i lawm, hi vialte thluachuahnak na kan pek caah kan i lawm tiin nihin ni ah kan thawhlawmpi kan rak putpi kan rak put i hitin kan pekmi tu khi a si. Cacun Khrihfa peknak kan timi cu hmuh te hnga dingmi i ruahchan in pekmi nakin hmuh cangmi cungin Bawipa ka lawm tiin kan lunglawmhnak langhternak caah hi tal cu ka pek ve awk si ko, hi tluk in ma Pathian nih damnak a ka pek, kawlhawl khawhnak thluak a ka pek, ṭhawnnak a ka pek, Bawipa cungah kaa lawm tuk tiin Pathian sinah lunglawmh chim bu he cute i kan hei pekmi tu khi a si i culei khel hoih tu cun a pemi kan si lengmang hnga ding kha Pathian nih hin a kan duhpiakmi a si. I kan Bible ca chungah hin kan hmuhmi cu Pathian nih a fapa ngaihchun te kha a kan pek. Pathian nih cun a ngeihmi dihlak fa vialte lakah kan vun zoh si ahcun pakhat te lawnglawng si. Kan unaupa pakhat bongbi zunzat dah na ngeih tiah an rak ti i a tlekmi he maw belhmi he maw ti aw belhmi he zong kan rel dih ko an vun ti a dihlak ah zun khat a ti bantuk phun khin Pathian nih fa fapa pakhat te lawng a ngeih. Cu fapa pakhat te cu nangmah le keimah misual mi hna tlanhtu ding ah a kan pek i Jesuh Khrih a kan pek. Cucu raithawinak pekchanh bantuk a si. Cun amah Fapa Jesuh Khrih hrimhrim zong nih cun a nunnak kha kan caah a sian i Calvary vailam cungah a pek dih hoi. Cuticun a pek. Cun kan Bible cahlun chungah Zarephath nuhmeinu hi Elijah he an i tong i Elijah nih cun minu dinti ka pe a ti. Ka pek lai a vun ti luklak ah khan changreu zong rak ka pe rih a ti. Zarephath nuhmeinu nih a timi cu Pathian mipa kei le ka fa hi atu in kan umṭi. Sihmanhsehlaw changreu tlawmte zapei kuar khat i khi ti sum khat te lawng hi kan ngeihmi si. Cun chiti tlawmpal te lawng kan ngeihmi si. Cucu reunak hnga ding ca cun atu hi thingreu tlawmpal te ka khiak i ka hun reu lai i cute cu kan vun reu lai i kan ei lai i kha dih khan cun kan cu kan thi ko lai ti khan a ti. Sihmanhsehlaw Pathian mipa Elijah nih cun minu kan chimh ning khan tuah ko ka pe kan cu kan ka pe ko. Cu hnu ah cun changvut pung zong ah khan changvut kha a um peng lai i cun chiti pung zong khan chiti kha cat lo tein um peng ko lai a ti. A ti ning te cun Elijah cu changreu cu a reu piak i a pek tikah cu hna nufa he Elijah he cun dongcat lo tein changreu an ei peng ti kha kan Bible ca chungin kan hmuhmi a si. Nuhmeinu nih hin a ngeihmi dihlak kha a sian i Pathian mipa kha a pek. I cu bantukin kan Bible cathar chungah hin ngakchiapa nih hin Jesuh mi thong nga rawl a dangh hna lio ah nga fang hnih le changreu hlum nga te kha a rak i put i a keimah ca hi te cu um ko seh, nga fang khat le changreu hlum khat tal cu um ko seh ti lo tein a dihlak bak in zultu hna sinah a rak pek tikah amah zong a khim i mi thong nga zong an rak khim ti kha kan hmuh khawhmi kha si. Hi ca cun hi kan chim ka duhmi cu Pathian nih hin a tlawm tam hi a rak zoh lo i kan thinlung tu hi a rak zoh i Kan thinlung ah siannak thinlung, pek duhnak thinlung, amah dawtnak thinlung, midang sernak thinlung an ngei maw ti tu hin a rak zoh deuhmi a si tikah culei khel hoih cun Pathian nih hin thluachuahnak a rak kan pek ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi ca cun lunglawm tein Pathian nih hin thawhter a kan duh. Lunglawm tein kan pekmi cung zong ah hin kanmah zong kan i lawm. Hmuh lei nakin pek lei ah lunglawmhnak a um deuh tiah kan Bible caah ummi hi lamkaltu i ummi hi hihi lunglawmhnak timi hi Mirang cun blesses tiah zong hin an ti i hi hi a Greek word cun aa khat ko happy timi le blesses timi hi a sullam aa khat tiah Greek cun an ti. I sihmanhsehlaw kan Lai Bible ahcun happy timi lunglawmhnak timi biafang tu hi a hman deuh lengmang tikah lunglawmhnak a um deuh ti khin ti khi si. Sihmanhsehlaw a cheukhat version dang Bible ca ahcun blesses timi biafang a hman i mi thluachuak thluachuahnak a um deuh ti tu kha a si. Cacun hmuh lei nakin pek lei tu ah khin thluachuahnak a um deuh tiah zong khin kan leh khawh i lunglawmhnak zong a um deuh tiah khin kan leh khawhmi kha a si. Hi cun tuah ding thil a simi kan tuah tikah Thiang Thlarau nih kan thinlung chungah rian a ṭuan ning hoih in lungtho tein lunglawm tein kan pek tikah kanmah lila kha kan i lawm ṭhan i kanmah lila cung zong khan thluachuah a tlung ko, thluachuah a um ko ti kha kan Baibal ca nih hin a kan cawnpiak duhmi a si i cacun nihin ni thawhlawm pini ah zeitik caan paoh zong ah hin kan pek tikah Pathian ca kan pek tikah kan hawinu kan hawipa mi harsa le bawmhchanh a hau kan pek tik hna ah hin sian lo buin si hlah seh, i hnek chom bu zong si hlah seh, ṭihphan bu zong si hlah seh, lunglawm te hin i pek ṭhenh khawh, pekchanh khawh i zuam hlah selaw culei khel hoih cun Thiang Thlarau zong nih lam kan hruai ko seh ti kha tuzingka kan i ruah khawhmi kan si thiang seh tiah chim ka duhmi si. A thei ngai tu kan zate a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pe ko seh.